Gua orang susah, emang gua susah, Wi. Tapi gua kalau nyolong gua kagak pernah. Lu jangan nuduh-nuduh gua. Oh, jadi lu kagak mau ngaku? Emang gua kagak nyolong. Sekarang begini, Her. Ya. Ntar pokoknya gue cari buktinya. Kalau lu sampai ketahuan nangka bener-bener lu yang ngambil, gue belah pala lu. Buset, kurang ajar amat ya. Nangka dari kecil, gue piara, gue kerosoin, ada yang nyolong. Bener-bener, ini gue tahu yang nyolong nih anak siapa nih. Gue bagel aja urusannya. Nangka dari kecil gue urusin hilang begini. Hah? Ngapain tuh aki-aki? Kena nih gua adu nih. Kayaknya lagi dumel aja nih. Asik, kena nih gua adu nih. Lu liatin permainan gua. Hah? Lu kan codot yang ngambil. Codot juga kalau makan kagak habis atu. Bang, ngapain? Orang kata nangka gua ada yang nyolong. Nangka? Iya. Ya lo kayak gini masih ada nyolong nangka aja. Lah ini gua kerosoin dari masih kecil, entah gede diambil orang. Nangkanya udah gede? Udah gede, udah tibang matangnya doang. Waduh, ini mas saya bukan lagi nyangka orang nih, bukan mau ada domba nih bang ya? Iya. Tadi saya lihat-lihat di jalanan, Bang Baher lagi nawar-nawarin nangka bang. Siapa? Bang Baher. Baher? Iya. Jangan-jangan dia nih yang ngambil nangka gua. Nah, jadi mas saya bukan mau ngadu domba, bukan. Bukan nuduh dia juga bukan. Tapi dari karungnya mah sama bang. Oh karungnya begini? Sama banget. Bener nangka gua, bener nangka gua yang diambil. Kurang ajar banget si Baher. Pokoknya kalau ketemu gua, gua maki-maki. Emang apa? Nangka gua urusin dari masih kecil diambil. Hah, kena nih gua kompor-komporin. Berantem, berantem dah lu. Biar lu rasa. Yaudah bang ya, lantaran saya mau ngulon. Heeh. Saya berangkat dulu dah. Lu mau ngulon? Mau ngulon dulu nih, emang lagi ada perlu saya. Gua pesan sama lu. Iya. Kalau ketemu Baher, bilangin dicari sama si Awi. Oh jadi dicariin? Dicari. Bilang kayak di kebun gitu ya? Iya, bilangin gua lagi di kebun. Tenang aja. Ini hari kalau ketemu saya salamin. Iya. Ya. Bilangin. Siap. Jangan lu kagak bilangin. Tenang aja Bang Awi. Kurang ajar banget si Baher. Nangka gua urusin dari masih kecil, dia colong. Rasa lu. Gua demen nih. Iya, berantem nanti. Emang itu yang gua harapin. Dari dulu emang gua ngadu lu. Gua ngarepin yang di atas berantem, kagak berantem-berantem. Mendingan lu yang di bawah sekali-kali berantem. Lu rasain. Weh. Pas banget lu. Waduh. Iya. Habis. Apaan ya? Itu isinya habis karung. Maksud lo? Lah gua habis bawa nangka. Gua habis nangka gua tawar-tawarin. Lumayan juga sih. Manis tapi itu nangka manis. Katanya yang beli mah pada manis. Gua menjajalnya mah sedikit doang. Nangka mah manis juga. Kalau kita boleh miara, kalau kita boleh nanam, kita makan manis. Lah terus ngapa emang kalau nangka gua dari mana-mana? Lah manis juga, Wil, kan sarinya mah sama. Baher, Hah? lu kudu mikir. Nangka gua urusin dari masih kecil. Begitu nangka udah gede, udah matang, lu colong. Wil, lu jangan sembarangan nuduh gua, Wi. Emang apa lu kata sembarangan? Emang ketahuan itu kerosoannya. Nangka gua lu bawa, nangka gua lu colong. Gua lagi jalan dari sono, gua ngeliat ada karung. Gua bawa, gua buat edeng-edeng. Pohon apa namanya, anuan ayam gua. Maling mana ada yang ngaku. Kalau maling ada yang ngaku, penjara penuh. Wi, lu emang sama gua lu dari dulu kagak anu banget lu sama gua lu. Selalu lu nuduh gua yang kagak-kagak. Gua orang susah, emang gua susah, Wi. Tapi gua kalau nyolong gua kagak pernah. Lu jangan nuduh-nuduh gua. Oh, jadi lu kagak mau ngaku? Lah, emang gua kagak nyolong. Sekarang begini, Her. Iya. Ntar pokoknya gua cari buktinya. Kalau lu sampai ketahuan nangka bener-bener lu yang ngambil, gua belah pala lu. Jangan kata dibelah, lu goreng gua sampai setengah matang, lu tetein sama kecap, gua masih nerima. Oh, lu masih nerima? Gua masih nerima. Kalau emang gua nyolong. Tapi kalau gua agak nyolong bagaimana? Hah? Kalau lu kagak nyolong? Iya. Kalau lu kagak nyolong, ambil lagi nangka gua. Kalau kagak nyolong? Iya. Iya, lu buktiin. Gua buktiin ya. Iya. Pokoknya awas lu kalau benar-benar Emang nyolong. dari dulu lu sama gua lu kagak pernah anu banget sama gua lu. Kagak apa? Buktinya dulu kondangan sama-sama kondangan, amplop kosong lu kata amplop gua. Padahal lu sendiri. Wi, lu asal lu tahu. Gua kondangan di rumah si Anu, ya kan? Itu amplop gua beli di warungnya Tongkasan. Gua isiin 4.000 karena nggak ada kembaliannya. Lu jangan pakai pora-pora, kalau emangnya amplopnya kosong ya kosong aja. Jangan Lah. pakai lu kata lu isiin 4.000. Lah, emang kembaliannya orangnya udah kagak ada sayangnya, jadi kagak ada bunyian gua bersaksi. Ya lu memang apa ada saksinya. Kalau maling mah tetap aja maling. Sembarangan banget lu ngomong lu kata maling. Ah, Pokoknya gue cari buktinya lu. Cari. Awas lu ntar lu. Lah jadi. Kalau ketahuan lu. Mau menang sendiri aja lu. Kenapa lu Lah, menang kenapa sendiri? emang? Lah emang gua kagak nyolong. Ntar pokoknya kalau ketahuan buktinya gue belah pala lu. Lah belah. Awas lu ya. Jadi. Pokoknya sampai kalau lu kagak ketemu awas Wi ya. Gua agak nerima. Kagak terima, lu ambil lagi nangka gua. Jadi. Berhasil gua, berhasil. Cia, cia, cia. Berhasil gua adu dia. Emang kalau orang susah mah gampang diadunya. Kayak orang atasan susah buat diadu, dia mah bisanya senang buat ngeliat orang pada susah. Uhuy dong ya.